maður stjörnum minn Skeiðinsson. Ekkert Aron kemur undir, Ísak, Ísak fyrir sjálfur, notar svo Ekkert, Ekkert á herri, Ekkert Aron að skora! Fyrsta marki frábær undirbúningur hjá Ísak Andra og Ekkert Aron Guðmundsson kemur heimamönnum í 1-0. Bara séðan aftur frá Adolf, Daniel í fyrirgefa stöðu kemur séðan með hann fyrir markið, boltinn laus og hérna dæla á henni! Ekkert Aron, sjöfnur hann í blá hóttir. Það þarf ekki að það vera fast en enn og aftur en Ísak Andri. En hann er í vandræðum eins og fleiri í valsliðinu, sóknarlega. Það er skartabóttan eða beint á Ekkert Aron, hvað gerir Ekkert Aron? Hann skot, þessi því, hann legur inn í. Markið þarna Ekkert Aron Guðmundsson að koma stjörn. Stígur út Aron. Kemur við sendingunum á Hilmar Árna, Hilmar Árni út til hægri á Heiðar. Heiðar með sendingunum inn á teginn fyrir að Brynjari. Ekkert Aron með skot og hér kemur fyrsta markið. Skoti og Ekkerti fer að Orra Sigurjónssyni og í netið og stjörnumenn brjóta í sín eftir 26 mínútur. Ekkert Aron Guðmundsson með... SN, hann gerir svo vel hér. Aftur. Síðast að sendingin slukja honum og það allt opnast allt innan fyrir Ekkert Aron, Ekkert Aron, þetta að klára þetta fyrir Ekkert Aron, setir hann það, milli fótana á Rósinón og að koma stjórnumönnum hér í 2-0 á 30. annari mínútu. Sindri Þór og laglega sending, Ekkert Gunnþór kominn, Ekkert Aron vildi ég nú segja, kominn einn inn fyrir og það hann sem að koma. Stjörnun yfir hér, frábælega gert, Ekkert Aron Guðmundsson. Þessi Kallaða og Gyrði Hrafn, gengur ekki. Adolf Daði og þá Ekkert Aron. Ekkert Aron komin í skotfæri hér og hann að skora annað mark. Ekkert Aron Guðmundsson heldur betur í stuði hér í kriganum. Vel gert hjá honum. Í ferð með honum og Örvar fær boltan komin upp á endamörkum. Sendingin fyrir markið, frábært spil hjá stjörnumönnum sem taka hér forustuna, Ekkert Aron Guðmundsson. Pressu frá Jóhanni, Gíslirinn að haldi boltan, missir hann, þá er Emil Atlason, Emil reykir af stað, Emil Atlason rennur hann síðan hér á Ekkert, Ekkert í skotstöðu, hótar og fyrir á vinstri, Kristjansson niður hér, Ekkert Aron komin í skotfæri og lætur vaða og þetta endar í markinu. Hann spurning hvort að Anton Ari á ekki að gera hins vegar betur þarna en Ekkert Aron Guðmundsson.